3:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 13 mweinĩ wa 9 mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleela ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Gachagua kũkũlya President Ruto kũnenga maendeeo mwanya wa mbee. Ruto kũendeea kũvũthĩĩsya Gachagua ayasya ti mũsomu na ta wesaa ũvalũkya ũtongoi wake. Doctor Daniel Yumbya kũkũlya maseneta matetee kaũndĩ syongelwe ilovia sya maendeeo. Na kaũntĩ ya Masakũ kũminũkĩlĩĩlya kwĩyũmbanĩsya kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩlĩko. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũnalika nthĩnĩ wa vilingi, ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ yĩkũlĩtye katĩ wa Professor Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ? Katĩ wa Professor Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ? Tũma ũsũngĩo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya ĩvinda nĩyĩvikie ya kũalyũla nthĩ ya Kenya, na we nĩwĩsyaĩtye na akona nũtoetye na nĩwĩyumĩtye kũalyũla ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Aineenea kũũya Mũsavanĩ Seikuru, kauntinĩ ya Kitui, Kalonzo easya kana mũsumbĩ wa oyu, Doctor William Ruto, nũvalũkĩtye Kenya kwa maũndũ maingĩ, aikũlya ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula kwĩ kũu na mĩtũkĩ nĩ kenda kwosa yanya ya kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Tena kadri ya wingi wa fadhili zake. Kwa ũla ũtakusaa, nĩvo ĩndĩ ĩkavĩtũka kũla ndeto yandĩkĩtwe. You need to settle and settle. Leadership is a calling. It's a calling. Usilazimishe, na mũno mũno mũndũ alazimisha, wĩthĩaa ve matatizo ta ano mena Ruto. Matatizo kila mahali. Lakini ngona ĩvinda nĩvikie, ndieno nĩmĩthimĩte, no yingĩke, na tekwitũ mĩinga vate na ngũĩ, na mwĩthĩwe na ũlũmu mũnene, right? Syana sitũ mose ivande mĩtũkĩ vyũ. We need a lot of resolve. Tenge namwona na mheshimiwa wetawa Kana. Inyuĩ andũ ma Mũsavanĩ mwew'a mũndũ ũngĩ ũkũneena ta Kana? Aneena nakwa nasaanĩw'a mũndũ ũme ũĩ, katũvoyei. Nũndũ asya, we, mekĩanĩe saii na mũsyĩ wake, ĩthi ũndũ yaĩ na ĩthi. Kuna chuki, kuna mauaji, kuna ukosefu wa ajira, all of that. And we think that this is the time. This is the time to play a critical role. Ndio chama kimegeuza jina, wala Stephen Katumbo thũkũma, it is now Wiper Patriotic Front. Yaani sasa front is not democracy anymore. Tutakuwa democratic, lakini wakati wa kupigana tufike mahali sasa vijana wetu, this January, sorry, June 25th, kama vile Mheshimiwa Kana ameeleza, mahali hao vijana wameonyesha wanataka nchi yao, hawataki nchi ya wizi, ulaghai, mauaji. They have a future. Sisi tunaelekea saa 10, saa 12, wao wanataka nchi yao. That is why we have said, in order to honor the Gen Zs, jina ni Wiper Patriotic Front. Front ni vita, inaenda laini ya mbele. Nĩmeana ata makwasya makwĩthĩa mũstari wa mbee. Nĩ kana Kenya ĩno tũmĩokoe, tukomboe Kenya. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Tukisindikiza kijana wetu because he was with us and we knew his heart. Kũ vai na ngũĩ, mwĩkaete ngũĩ kũu mũsyĩ, na vai na ngũĩ. Ũla naĩ mũnini wa president na ĩngĩ ndongoi ya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya President William Ruto kwa kĩla wakĩtwe kũtwaĩĩsya ũlũsani kwa kũthokya andũ kĩvathũkany'o nyũmbanĩ ya State House kwonany'a ũseo wake. Ũndũ ũyũ aũkonany'a na ĩtambya yolotete kũete ũkũno kwĩ nthĩ ya Kenya. Aineena na ekali kavindanĩ kalĩ ndambũkanĩ yake kũya kauntinĩ ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, Gachagua ĩngĩ nĩwakũlya President Ruto anenge maendeeo mwanya wa mbee. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu masomo? Aineenea ndambũkanĩ yake ya ũkomana na nthĩ kauntinĩ ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, mũtongoi wa kyama kya DCP nĩwakũlya President Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kwĩkĩa kĩthito kyake kũetea ene nthĩ maendeeo mena kĩtumi na maenekee, ĩndĩ ti kũmanenga syĩndũ itamatethya na ite sya ilungu yasa kana long term, nĩ kenda kwĩyuna kĩũteti ũsakũaninĩ ũkĩte. Huyu William Ruto jana aliita watu 6,000 kutoka Murang'a pale Ikulu, akawapatia kila mtu 10,000 ati wampigie kura. Mnaweza pigia Kasongo kura? Mnaweza mpigia? Mnaweza mpigia? Huyu Kasongo nilisema hatuwezi zika ndovu na pembe. Hii pesa ya siasa haina risiti na haina deni. Watu wakule pesa ya Kasongo, lakini wasiuze roho yao. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wa kyama kĩĩ Cleopas Malala vamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyutu, ala mamũweta Gachagua ta we mũtongoi wĩna vinya ũtonya kũmwĩnũkya President Ruto ũsakũaninĩ wa 2027. Mnajua huyu kiongozi wetu, yeye ni mwanaume thabiti. Yeye ndio ameshikana kuhangaisha hii serikali ambayo inatudhulumu. Mumeona hii serikali imeua watu, mumeona hii serikali imepora mali ya watu, na sisi tumekaa chini tukaangalia kwamba mkitaka 2027 huyu William Ruto aende nyumbani, sio rahisi vile mnafikiria. Huyu William Ruto mkitaka aende nyumbani, mpaka mumuwekee mwanaume ambaye anaweza toa yeye. Na mkiangalia kwa hao watu wote, yule mtu ako na nguvu, yule mtu ako na muscles, yule mtu ako na akili ni huyu Rigathi Gachagua. Sisi, mimi natoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western Region. Waluhya wote wamechoka na huyu Kasongo. Kasongo ameuza viwanda zetu za miwa zote, na Waluhya wote wameniambia na watu wa mkoa wa Magharibi kwamba huyu kijana wenyu asimame urais na sisi tutaunga yeye mkono. Kasongo, tunakwambia zile pesa ulizopatia wale watu waliokuja State House jana, hizo pesa haziwezi kurudisha vijana wetu ulioua uhai. Mbeca icio no icokie ciana citũ muoyo. Tunataka tukwambie mengine ambayo hujui, tukupashe. Wale wote uliokuwa nao State House ni wafuasi wa Riggy G. Na hata wakiwa hapo State House walikuwa wanasema one. Kavindanĩ kau Gachagua, na ũla ũnĩ nza ĩlungunĩ ya kalivu mwei ũmwe, yu nĩwathana kwĩtha asyokethisye siasanĩ syake sya one term na kwathana kũvalũkya President wa oyu William Ruto ĩvindanĩ ya kula kwa kĩla ũkũmũweta ta wanangĩte sekta ya kĩsomo, ũiiti, ũkwati, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Keno, mnasemaje? Ate Keno, mnasemaje? Keno, mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, we Kasongo, we Kaongo, wewe Zakayo, we mwizi. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amekula kila kitu? Nani amepora Kenya? Aende asiende? Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwenda mũnini wake Professor Kithure Kindiki aimwĩta mũsomu na nĩwĩthĩĩtwe athũkũmĩte nesa ta mũnini wake. Aineena yĩla ĩkomanĩte na alimũ vomanĩ ya State House, Ruto ĩngĩ nĩwamakathĩĩa alimũ kwa kwĩkĩa saii ya wĩw'ano na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC vate ngusanĩsyo. Aivũthĩĩsya ala no nginya matwaĩĩsye maandamano yĩla mekwenda kwĩkĩa saii ya wĩw'ano. Stephen Mweme na maũvoo. Noma si noma? Ni fire si fire? Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakathĩa mũnini wake Professor Kithure Kindiki, ayasya ũũ nĩwe mũnini wake mũseo nĩkwĩthĩwa nĩ mũsomu na kana ũla wĩ mũnini wake wa vau ĩtina Rigathi Gachagua ndaĩ mũsomu na aĩ atonya kũmũvalũkya. Huyu naibu wangu mnamuonaje? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Unajua ukitaka kufaulu, eh? Ukitaka kufaulu, unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. Eh? If you want to succeed, you put people around you who are more intelligent than you. Saa ile wanakusaidia kushine, you take the credit, wao ndio wanafanya job. Si ndio? Aineena ĩvindanĩ ĩla atwaĩsya ũmbano na alimũ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩa matambya ala silikalĩ yake yosete kwaĩlya sekta ya kĩsomo. Mũnini wake, Professor Kithure Kindiki, ayasya silikalĩ nĩyĩkĩte kĩthito kũandĩka alimũ eanu kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla. Transforming education was not a political issue. Transforming education was deliberate because through education, whether you look at Korea, whether you look at Singapore, whether you look at Malaysia, intellectuals, the capacity for people to understand things, education was at the center of their own transformation. And that is why I took matters education seriously, because I knew that it is going to be part of the levers that we are going to use if we were to move Kenya to the first world. We have made some progress in terms of the student teacher ratio. We are not very far off from achieving the target of 1 to 40, but maybe what we need to work with under your leadership and through our ministry is to handle the issue of distribution so that every part of Kenya, every school can have access to high quality, relevant, accessible and affordable education. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwakathĩĩa alimũ kwa kwĩkĩa saii wĩw'ano wa ũthũkũmi na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC vate maandamano. Ayasya ve andũ monaa wĩw'ano ũyĩkĩwa saii no nginya vethĩwe maandamano. I know there are many people who are not happy because there was no demonstration. You know? Wengi wanashangaa ati CBA imekuwa signed. How? Mbona sufuria haijapelekwa kwa barabara? Mbona hakuna maandamano? Mbona? You know? But is there any reason for us to engage in the streets when we can engage in negotiation tables? There is absolutely no reason. And that is why there are people who are unhappy that this has happened without people quarreling. It is not necessary for us to have a quarrel when we can find an avenue for engagement and agreement. And I want to tell the teachers of Kenya that whatever it is that has been signed as a collective bargaining agreement, we will honor our part as government. And if there are any areas of improvement, we will look at them and we can review and we can even go beyond what has been signed in the CBA. In the context of what I told you earlier, that education is going to be central to the transformation of Kenya. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũyũmbe wa Kibwezi East, Willy Kioko Malile, nĩwendeele mbeta ya Ũkamba kũũngama na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka President ũsakũaninĩ twendete. Nĩwaweta kana ũtongoi ũla wĩvo wa oyu wa President William Ruto usũĩtwe nĩ ũlũsani wa ngangania na ũemetwe nĩ kũtongosya. Ken Mũlinge na maũvoo. Willy Malile nĩwaweta mawĩkĩo ala maendee ũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo na ũlũsani ũteũthela maumanĩtwe na ũtongoi wĩ na mawĩkĩo wa Kenya Kwanza wa President William Ruto. Vau weta ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũsũngĩo mwĩthĩanu wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya. Mbaitũ vala ĩvinda ĩvikie, Kalonzo wa Musyoka, o na kwekwata, vaingwa ĩvinda yĩngĩ ĩkavika ĩseo mbee wa yĩĩ. Na twakengwa nĩ mũndũ wa mbaa Kasongo na ũko woo, twesa kũ make mistake. O na mwethukĩĩsya Bishop Muheria aineena, ĩthe wa Catholic, kũu kwitũ, nĩmwĩw'aa nĩ wasya mũnene. Aiasya Kasongo ndeũthũkũma nesa. Nĩvethĩwa Bishop ndeũneena ũu ĩ, Malile akatũngĩla kyu nĩwakosa. Nyie ndyaneena kĩla Bishop aũneena. Twĩkesa kwĩtĩkĩla ngũa sya Kasongo kũu kwitũ. Hatutakubali. Kwoou tũtindĩkei mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Kavindanĩ kau Malile nĩwatũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu kwa amwe ma mawĩkĩo ala maendee ũkũsĩwa kĩlĩonĩ kĩu na mũno maũndũnĩ ma wanya wa mwaki wa sitima. Mwakilishi ũsu wa mũyũmbe, yu nĩtũũkũtũma ndeto sya w'o kũla kwĩ mũyũmbe. Ũkamwĩe yũmbũnĩ nĩ Kenya na vai sitima. Yũmbũnĩ. Yũmbũnĩ yĩ Kenya. Nũndũ vaitonyeka tũketha twĩ na Tsavo Secondary School, tũketha twĩ na Yũmbũnĩ Primary School, tũketha twĩ na population nene mũno vyũ vaa, na ũyĩthĩa andũ makonea stima vyũ sasa ũndũ kwĩthĩwa Nthongonĩ. Haiwezekani. Myaka 15, yu ũkasya wenda kwongelwa ĩngĩ ĩtano, wĩtha wĩka wĩa mwaũ ũnaemiwe nĩ kwĩka myaka 15? Kwoou nĩtũkwenda ũyũmbe ũsu ũvikĩe mũyũmbe. Malile ũngĩ ĩtũla mũtĩ ĩsoso ya wanya wa basarĩ kĩlio mbungenĩ kĩu ĩta yĩthĩĩtwe yusũĩtwe nĩ ũlũsani vate wonany'o wa ũndũ ilovia sya CDF syĩthĩĩtwe iitũmĩka. Mũyũmbe ũmũnthĩ ekwata milioni 180 sya kũka ũthũkũma andũ. Akosa milioni 80, akanenga kĩla kana 10,000. Isu nĩ syana 8,000. Kwa ũkuvĩ kĩla ward nĩ syana 2,000. Akaola mbesa ikavika 5,000, eka ũnengana itatũ. Akavika 5,000. Isu nĩ syana 16,000. Twĩna polling station 160 nthĩnĩ wa Kibwezi constituency. Syana 16,000 veta vemaanisha kĩla polling station nĩ syana 100 iinengwa basarĩ. Wĩthĩa father, syana ila syetawa kwaku na asyai kĩla wakyumwa, father twĩkala na kana kaa na nĩkalũngilw'e, thĩna ũsu nĩwathela. Tũkanengane basarĩ vate ũlũsani. Tũkũnei wĩa ũũ, nũndũ wĩa wa ũtongoi wĩthaa umĩte kwa Ngai, ti kũnei na kĩkĩo kya Ngai. Tiekei kũthĩny'a andũ aa matũsakũie. MP e vaa yĩ Mburu. Okĩte ũsisya kĩwanza, ũnekie milioni 4 kĩtwe mũthanga. Milioni 4 kĩtwe mũthanga. Mũthanga. O na kamũtĩ ũkewa ũkakue nĩ ĩng'oi, na kĩveti kĩngĩ kĩikua na ĩkasya, na kĩngĩ kĩikua na mũongo, na mwĩnengwa milioni 4, ti kwĩta kĩwanza kĩketha kĩthi nesa. Na imbesa isyoka vaa kĩsionĩ. Lakini ũ contractor aithi kuma kũndũ kwĩtawa Sultan Hamud. Na ndyetwa, na ila kwĩta mũthanga, na nivo imbesa, na mũthi wa kũnanga imoko. Haiwezekani, Janet, fikisha ripoti isu. Fikisha hiyo ripoti tafadhali. Mũtongoi TV kuma Yũmbũnĩ, Ĩvingonĩ Nzambanĩ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Vena vata wa maseneta kũĩkĩĩthya nĩmatetea kwongelwa kwa ilovia ila ivathĩawa silikalĩ sya mũtiũũko nĩ kana kũmina mĩlatĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kaunti yĩvo kaunti ya Masakũ. Ũũ nĩ kũatĩanĩa na ũla anatũaa e minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na amwe ma ene nthĩ kuma sub-kauntinĩ sya Yatta na Masinga. Ben Musao nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Doctor Daniel Yumbya aineena ĩtina wa ũmbano nĩwaweta kana vena mawĩa maingĩ matatethetw'e nĩ maseneta, kwĩvo kũĩkĩĩthya kaũntĩ nĩsyongelangwa ilovia, aiweta vata wa kũkwatwa mbau kwa maũndũ ma ũiiti vaa Kenya. Ve mawĩa ma devolution mataakamilika, na vaya Senate nĩvo mbesa sya kaũntĩ syaĩawa. Kwoou nĩenda ũ make sure kana counties, Masakũ yĩ included, nĩsyakwata kĩwango kĩ ĩũlangũ kya mbesa. Na makwata kĩwango kĩ ĩũlũ kya mbesa, nasyo i mbesa syooka kũu kauntinĩ, nasyo ndi oversight nũndũ ya project ila ananchi mekwĩkĩwa nĩ county governments. Kwoou ũsu nĩw'o kĩndũ kĩla kĩnzukumĩte. Nĩnonete mathĩna ala me na andũ ma Masakũ katika representation syoo. Kwoou nyie nĩenda kwasya kana katika national government ve syĩndũ sya devolution itaathela. Kĩndũ kĩmwe katika department ya health kana ministry ya health, ve iwango kana mawĩa matiiwe namo, na mawĩa aa matiiwe namo nĩmaĩle ũsyoka kũu mashinani. Ĩngĩ nĩwenda kũsakũawa kwa atongoi matonya kwia mbee wĩa wa amũika, aiweta vata wa ene nthĩ kwosa kula na kũĩkĩĩthya ve na ũteti ũte na ithokoo. Ana andũ maitũ ma mũika maishughulikĩtwe ũndũ maĩlĩte ũshughulikĩwa. Vile vile, ma youth ala maumina masukulu, for example, matakĩtalĩ na alimũ, mamina kũmina training syoo, mesyoka nthĩ ĩngĩ kũsyoka ũthi ũmantha mawĩa. Kwoou no mpaka vethe na national conversation ya mũndũ ũtonya ũ negotiate, akamanya atĩlĩlĩ, andũ ala meũmina masukulu, ma training ma colleges na ma universities maĩle kwĩka ata. Na mbaitũ nĩenda ũmũkũlya, nũndũ kũandĩkĩthya wa kula naw'o nũnavingũiwe. Yu andũ maitũ, twai ũndũ ona ũmwe tĩvĩndũa ũtongoi ũla wĩkw'o wĩthe wĩkĩta ũvĩndũĩwa na andũ maikĩta ũneena. Ũtongoi ũũ ũtonya ũvĩndũwa kwa kwosa kula. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ ma Ũkamba, na mũno mũno ala ma mũika, mose ivandĩ na mayosa kula meyĩandĩkĩthye, na kĩla mwananchi ena right ya ũchagua mũndũ ũla ũkwenda. Nĩenda andũ makũne siasa mateũthokoana. Nĩnĩnoonie andũ mekwananga mĩkutano ya andũ angĩ, na mũno mũno ĩla ya andũ ma ũpinzani. Nĩenda kĩla mũndũ anewe mwanya wa ũneena kĩndũ kĩla ũnũkwenda vala vaĩlĩte. Na mwa atongoi ala manyuviwe, etha mũtongoi nĩwanenganie promises, nake yu scorecard nĩwaĩle kwĩka ĩla yĩtawa mid-term review. O kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ nĩmaweta kwa oyu nĩmeenda atongoi matonya kũmatetea, na mũno mũno ngalĩkonĩ sya ũseneta. Aiweta kwa ilungu ĩasa methĩĩtwe mate kwona wĩa wa maseneta. Kwoou no nginya tũketha na ũtongoi, ũtongoi twĩsĩ ũkatũtethya, nũndũ saa ila seneta ũteũneena, ũla wĩ in power, ithyĩ ona maũndũ angĩ twĩthaa tũiteta tũyasya meũthũkũmwa, no tũmũ blame. Kĩla kĩngĩ ngwasya nĩ kana ithyĩ weũ twamina ũsakũa andũ, kũu nĩtũsakũaa andũ, na twamina ũmasakũa na mamina kũthi ngalĩko ĩla ĩngĩ, ti ta mendaa nĩmolawa nĩ ithyĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ yĩkũlĩtye katĩ wa Profesa Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua nĩ wĩva ũla ũtonya kũtethya Kenya ta mũnini wa mũsumbĩ. Twosa mosũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915, Vontes Noka aĩtye Gachagua nĩwe ũkakomboa Kenya. Professor Kindiki is just praise and worship leader, has no stand. I think Riggy G was best. Etwa Malakwe Kalundi ngalĩkonĩ sya Pipeline. Na ve ũngĩ ũkwasya kana Gachagua nĩ mũtongoi oyu e sawa. Ũngĩ akasya Gachagua ni kelele tu, Kindiki tosha. Twende tũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Male Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambush na Wakanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa twambĩlĩlye. Kyama kya ODM nĩkyaweta kana nĩkĩkwambĩĩsya ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 kwa kũete mũamũko mweũ kavindanĩ kala kĩĩthĩwa kĩitanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ kya nthĩ kĩla kĩkatwaĩwa kauntinĩ ya Mombasa mwainĩ ũkĩte wa 10 kuma matukũ 10 nginya matukũ 12. Kĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna, nĩkyaweta kana kyama kĩĩ nĩkĩkũendeea kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na aki na kũĩkĩĩthya mavata ma ene nthĩ nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Tukutane Mombasa. Chungwa Nation. Chungwa Nation. Maineene ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa anini ma mũtongoi wa kyama kĩu kya ODM. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũandĩki kyamanĩ kĩĩ Edwin Sifuna na mwene kĩvĩla Gladys Wanga nĩmaweta kana kyathĩ kĩĩ kĩthĩwa kya kũete moalyũku kyamanĩ kĩĩ na kwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya savalĩ ya ũsakũani wa mwaka wa 2027. This is a rebirth of our party for now and in preparation for the 2027 elections. We want to prepare ourselves as a party. We want to see what we have achieved, where we are, and where we want to go. And we want to prepare ourselves for the coming election as a party. Because as you are aware, we are the second largest party in parliament. We have the highest number of members of parliament, and we want to make sure that our party becomes bigger than it is today. And you know, our party is led by one of the top leaders in this country, His Excellency Baba Raila Amolo Odinga. Unajua, kuzalisha chama ukilee kifike miaka 20 sio kazi rahisi, na ndio maana tumeamua kwamba jinsi ambavyo kiongozi wetu alituelekeza, hatutaki maneno mingi. Hii ni sherehe, so tukiamuka ni sherehe, tukimaliza ni sherehe. Tunangoja kina FC wacheze ule watashinda kati yao wanne, tukuje tuwapige mabao, alafu mambo ikwishe namna hiyo, si ndio? So mnaalikwa nyinyi pia muweze kujumuika katika sherehe hizi. Atongoi aa nĩmaweta kana yu kyelelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea na kwaĩlya kyama kĩĩ na kũĩkĩĩthya nĩmongela ndongoi nzakũe isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũendeea kũkĩnenge vinya. ODM is a party that has a long history in this country. It has participated in the democratization of this country. It has done a lot for this country. It has paid a price for this country, and is one of the parties that has received one of the biggest injustices in elections. So it has a history that makes it something to, it has something to celebrate, unlike other parties that have nothing to celebrate. ODM is the most resilient, the longest existing party that has been in the opposition mostly, south of Sahara and north of River Limpopo. And we'd like to thank very much my colleague governor, who's also the deputy party leader of the ODM party, Abdulswamad Sharif Nassir, and by extension, the leadership of Mombasa, the MPs who are here with us today, the MCAs, the people of Mombasa who stand behind these leaders for accepting the honor to host 20 years of ODM. Yu kaunti ya Mombasa nĩkwĩkwatiw'a kũkũna jeki kĩ ũkwati kavindanĩ kala makethĩwa maitanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ, kwambĩĩa matukũ 10 nginya matukũ 12 mwainĩ ũkĩte wa 10, vala makethĩwa na syathi kĩvathũkany'o. Yĩvo ĩkomano ya amwaitũ, amũika na mathaũ ala makamaete vamwe amemba kyamanĩ kĩĩ. We're going to be holding many other semi-events throughout, but the major events will be two, one of them on 10th and the other on 11th. And on the first day, there will be a whole day for women, which will be at the ASK grounds. Interaction between women in politics, interaction between women who are currently in the ODM leadership on various capacities. Simultaneously, we'll be having youth activities that are going to be held at the sea. Fort Jesus, there are going to be open swimming galas, there are going to be dialogue and interactions, games to do with kayaking. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ nĩyĩmĩĩte mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya andũ ala makũnĩkĩte nĩ mathĩna ma kĩlĩko kana wingĩ wa mesilya, mental health. Ũũ nĩ kwĩanana na director mũvĩanĩ wa ũiiti Wanyaga Mwaniki, ũla waelesya kana kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩmaendee na ũtetheesya andũ aya mavika masivitalĩnĩ. Aineena nĩwathuthya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya na kũneenanĩasya mavata moo yĩla mekumbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya. Daniel Mwongele na maũvoo. Wanyaga Mwaniki ndaneena ĩvinda yĩla matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩsu ya mũuo me na ene sianda kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Masakũ, Makueni, Kitui, Kajiado, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee na kwĩkĩa matambya maĩlu ma kũtetheesya andũ ala mekwĩkumbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya kana mathĩna ma mental health. Kaunti ya Machakos kwamba, kwanza nitasema tumeweka, kuanzia kuangalia wale wagonjwa. Ukiingia hospitali yetu hapa, Machakos is honored to be among the counties yenye iko na ward. Ward 9 ni ward ambayo inaangalia wagonjwa wa mental health. Pia tumeweka madaktari wamerudi shule, wengi wako ambao wamesomea mental health, na tunaendelea kuongea kutoka executive kwamba tunaweka mental health kipaumbele. Leo tu na hata sasa tukiongea, Oktoba inakuja na Oktoba tuna mark the World Mental Health Day, kwamba tuweze kuongea kuanzia chini, the level of CHPs ambao wanakaa katika community, kukuja dispensary, kupanda mpaka level 5, kwamba hao wagonjwa wakikuja wanapata zile services ziko, na wao wakikuja wanapata hakika hospitali zetu zote wanaweza kuwa treated na wanaweza kuwa referred ambapo ugonjwa imekuwa haiwezi handliwa katika level za chini. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũthuthya ene nthĩ meyumĩlasye na kũneenanĩsya mathĩna moo na kũvikaa masivitalĩnĩ kũkwata ũtao mavindanĩ ala mekũmbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya, na weta kana kwĩthĩwa wĩna wingĩ wa mesilya ti ũndũ mũeni, ĩndĩ nũndũ ũendee na kwĩthĩwa, na ethĩwa ene nthĩ nĩmekũendeea na kwĩyumĩlya masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o ta mbĩĩsya ala ma level 2, nĩmetha matonya ũtetheka na thĩna ũũ ũla ũtw'ĩkĩte ũmwe wa kwa andũ aingĩ ndũminwa. Kutoka sehemu mbalimbali tukifika mahali hapa, na tumekuja tu kuhamasisha watu kuhusu mental health, kwamba mental health ni ugonjwa kama ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa kama malaria, ni ugonjwa kama hypertension. Kile tunasema sana ni kwamba kila mtu ambaye anapatikana ama kuathirika na ugonjwa wa mental health anafaa kwenda hospitali, na anapofika hospitali, wale madaktari wanamshughulikia, wanatembea naye safari ya ule ugonjwa wake. Na katika kaunti ya Machakos, hakika katika kaunti ya Kajiado, Makueni na Kitui na kaunti zote 47 na hata national government, serikali imeweka mipango kuhakikisha kwamba ugonjwa wa mental health umewekwa kipaumbele. Leo tumesimama hapa sisi wote tukiungana tukisema ugonjwa wa mental health uweze kuongezewa pesa zaidi, tuweze kuongea bila uoga, na kila jambo tunalopanga kuhusu magonjwa mengine, pia mambo ya mental health yawekwe kipaumbele. Tutembee na wao, ni watu kama sisi, ni wagonjwa wa kawaida, We don't stigmatize them, but we walk with them the journey of healing. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe vaa nza wa kĩwanza kya Machakos Stadium, na kĩla kyaetee ene syanda kĩvathũkany'o mũveanĩ wa ũiiti kuma kauntinĩ syĩ kyonthe ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua. Ni kwamba mambo inafanyika na hatujui ni mambo gani. Unaona mtu wako ameanza kukaa kwa nyumba, hataki kutoka. Kazi alizokuwa akizipenda mbeleni hazipendi tena. Unaona hataki kufagia kwa nyumba yake. Unaona amejifungia kwa nyumba yake. Unaona ameanza kujiongelesha peke yake. Unaona mtu wako ambaye alikuwa sawa na anafanya kazi zake, hataki kufanya tena, hataki kuoga, ameacha kuzingatia tena mambo ya usafi, na kwa sababu ya hiyo, na wengine wanaweza kuwa na hasira sana, ama analala sana, ama anakula sana, ama analala kidogo, ama anakula kidogo. Na tukifika hapo, tunamwekelea mambo, huyo mtu ameharibika, amekuwa mkatili, amekuwa hivi na vile. Sasa tunataka kujua, hizo vitu vyote tunaona ni changamoto za afya ya akili zimeanza kuingia, na ndiposa tunawaomba, tutakapotoka hapa, ukiona mtu kama ameanza kupatwa na kitu kama hicho, ama ni wewe, ama ni neighbor, tafadhali usimuite majina, usimwekelee mambo, tafadhali tumsupport, tumsaidie afike kwa kituo cha hospitali. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Aũngamĩi ma ngwatanĩo sya aĩmi kũya Matũngũlũ, Yivo, Matu, Wendano, Kĩmiti, Mũkamũkũ, Koma, Kayata, katĩ wa ingĩ, nĩsyaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mwene nthĩ ũmwe ũla maweta waendee kũvena aĩmi ilovia aimakenga nũkũmatetheesya kũkwata mavalũa ma itheka syoo. Maineena na andĩki ma maũvoo kũya Tala nĩmaweta kwa ĩvinda yĩasa ta wĩthĩĩtwe ivĩngĩĩsa maũndũ moo na kũtũmĩa masyĩtwa ma andũ anene silikalĩnĩ kũmakenga. Vala mavyaĩe itheka nzeke sya kana Cyrus Mutunga nĩwe ũnolotilwe nĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwĩthĩwa coordinator wa ngwatanĩo sya aĩmi ma Matũngũlũ. Boni Mutisya na maũvoo. Ũũ nĩ Gerald Kĩswĩ, ũla ũngamĩte mĩũnda ya Kĩmiti, aweta kana Cyrus Mutunga nĩwamatũmĩie na kũmakenga nũkũmanenge mavalũa ma itheka, vala matũmĩie ngalama nene na maesa ũkwata ũtheu wa kĩndũ kĩĩ. Cyrus ndyaamwĩw'a vandũ nthĩnĩ wa cooperatives kana companies, na nĩenda kwasya nĩmũeleetwe vanini. Twĩ na thĩna wa title deed nthĩnĩ wa mũũnda wa Kĩmiti, na atũ approach, atũtetheesye. Amina kũtũ approach, nyie mwene andavya ũndũ kũndetheesya vamwe na komitii, na nĩtwalikile mũvukonĩ twamba ũmũnenga mbee silingi 100,000 kwĩsĩla simũnĩ, na ĩtina wa kyumwa kĩmwe twasyoka twamũnenga silingi 130,000, na kuma vu twaendeea na ũmũ approach Cyrus, tyaaĩsa kwĩthwa tĩthengeanĩa na kwĩthwa onekana. Na ve mũndũ ũkwĩyĩta coordinator, ũkwasya nĩ ũkũ-coordinate maũndũ ma mĩũnda ya Matũngũlũ. Na aa me vaa onthe na atongoi ma Matũngũlũ ala maũngamĩe cooperative societies na companies. Twenda ũmanya asakũiwe nũũ na aũngamĩe aaũ. Nũndũ nũlikĩte maũndũ ma society mũno, nĩteew'a katika society ya Kĩmiti, nũendete akamakoni mbesa, ndamea nũkũmaetee title deeds. O ĩla nĩtĩsĩ mũtalatala wa title deeds, o ũndũ ũendaa, wambĩĩaa na transfer, consent, subdivision. Cyrus ngalĩkonĩ ya kwake aiweta kana ndaavena amemba ya kana ngwatanĩo na ĩmwe ya ilovia kĩeleelonĩ kya kũmaetee mavalũa ma itheka, na mena ũsĩ kũlika maovisinĩ ma silikalĩ kwonany'a ũkũsĩ wa maũndũ onthe ta aya. Kuna watu wanasema ati niliwacon pesa kupitia Wendano. Ile mimi nataka kuuliza, ikiwa unajua na uko na ushahidi na nilichukua pesa yako, kwa sababu hakuna pesa ya mtu mimi nilichukua, uende kwa polisi. Na nimeandikisha statement kwa sababu ya hiyo claims. Na shida ni wale ambao wamekuwa na interest na shamba ya Wendano, wanataka kunichafulia jina. Kwa hivyo mimi, number one, mimi nimeandikisha statement. Na hata wewe mwenye una claim hiyo, nataka uende uandikishe statement na uoneshane kweli ulipatia Cyrus hii pesa kwa sababu ya hiyo. Na coordinate shamba ya Wendano peke yake. Kwa hivyo ile mashamba ingine mimi sihusiki, Na lakini ile naweza himiza ni wale ambao wanaongoza hiyo mashamba, tafadhali, wacheni kutumia mashamba ya wenyewe vibaya. Tafutieni wenyewe hata title deeds, at least mtu apate kitu ya kujivunia, kwa sababu walitafuta hii kitu na jasho, na hakuna maana ya kutumia mali ya watu vibaya. Kĩngĩ kĩla kyeethĩwa kĩete vyũvĩ nĩ ũmbano kana ũsakũani wa nzama nzaũ ya ũũngamĩi wa Wendano, vala amwe mekwenda kethĩwa ũsakũani ũyũ ũtwaĩwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ. Ũthũkanu na ũneeni ũla wĩthĩĩtwe vo wa ũtwaĩĩsya ũsakũani ũyũ maovisinĩ ma county commander mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ala masakũawa Wendano na vai sua o na ũmwe kana ĩvinda o na yĩmwe kuma yĩu naweta myaka ĩsu yonthe ya kuma 1962 kũka ũvika ũmũnthĩ, wũmbano wa shamba isu Wendano yĩ ĩmwe ĩsu ĩkũwetwa waaĩthĩwa nza wa sub-county ya Matũngũlũ. Wĩthĩawa kĩla ĩvinda ĩla kwĩ wũmbano wĩthĩawa nthĩnĩ wa mũũnda. Kwoou kyetha kĩ ũsengy'o nĩ kyaũ kĩũwetwa wũmbano wĩthwe nthĩnĩ wa Machakos? Ithyĩ ma Matuu Company, kuma kambuni ĩsu yambĩĩw'a, vai ĩvinda mbũmbano syayo syaaĩthĩwa outside the premises sya Matuu Wendano, kana outside the sub-county. Tĩkũlya nĩ kana kĩĩo kitũ ta members kĩw'ĩke, nũndũ ũmbano ũsu wethĩwa wĩ Masakũ wĩthĩwa na a lot of malice. Wĩkĩta ĩthĩwa na ũkola, na vaitũngĩwa mĩkola o ĩla ĩnalũngilw'e mũũndanĩ, na ndwĩthĩa members vai kĩndũ manafaidĩka. Kama venye mahakama ilisema. Kwa hivyo members, msikuwe na shaka, serikali itawajua venye mtafika kwa mkutano, mchague watu yenu. Na mimi kazi yangu kama coordinator itaishia hapo. Kwa hivyo, safari tulianza na inaisha tarehe 23. Mtu mwenye ambaye nasaidia wenyewe ili wapate shamba yao, na watapata shamba yao tarehe 25 mwezi huu. Kwa hivyo mkutano uko tarehe 25, muwe serikali itawachunga, wazee mtaendewa mahali mko, mtaletwa mpaka Machakos. Serikali i-make sure mmepata shamba yenu, na kutoka hapo nyinyi ndio mtaamua venye mtapeleka shamba yenu. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũndũ Boni Mũtĩsya nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 12, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa kwaku nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti. Neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengeleilwe vilingi kwa nzĩa ya meko, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.